bas sura-sura mereken pelayanan man kerina kalak Karo belang-belang doni Moderamen GBKP ngelitken ras ndalanken safari PI ku Pulau Kalimantan. Salah sada si kunjungi tim enda e me wilayah Kalimantan Barat. Perwakilen Moderamen GBKP ras Klasis Jakarta Kalimantan radu ras mengunjungi daerah PI GBKP Runggun Pontianak i Kabupaten Landak Ngabang Sungai Asam, Singkawang Bengkayang Sambas, bage pe wilayah Hulu e me Sanggau Sekadau ras Sintang. Oke, satu, dua. Tim Safari PI enda terbagi jadi telu tim, khusus ku wilayah Landak, Parindu, ibabai Pendeta Mestika Nusantara Ginting, idampingi Wakil Ketua Klasis Pendeta Neni Triana Beru Sitepu. Tim enda pertama ndahi jemaat i Ngabang Sungai Asam, ras pe guna ngidah perkembangen pembangunen gedung gereja GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam si sangana berlangsung pembangunenna. Perjumpaan enda ibenai alu erbahan aksi nuan batang kayu ras pe sinuan buah-buahen i bas lingkungan gereja GBKP Perminggun Ngabang, tanda ncidahken kekelengen nandangi lingkungen. Mewakili PJJ sektor Ngabang, sektor Sungai Asam. Minggu, enda ya? Enda kita. Iya, iya, Pak. Selanjutna acara ilanjutken arih-arih guna meningkatken pelayanan GBKP bas daerah enda. Pelayanan i tengah-tengah perpulungenndu i Runggun, bage pe i Runggun GBKP Pontianak, seh maka perminggun-perminggun si enggo terbentuk i bas Runggun enda, bahkan bagian daripada wilayah Klasis Jakarta Kalimantan. Keleng kel atendu kerina anak-anakndu si ertedeh ate Tuhan. I bas wari pepagina iterusken kunjungen ku wilayah Parindu si jarakna sekitar 1 jam perdalanen i Ngabang nari. I bas lingkungen gedung gereja GBKP Perpulungen Parindu pe ilakoken ka nuan sinuan-sinuan untuk jaga lingkungen sue ras tema si icanangken GBKP secara sinodal, e me kreatif merawat lingkungen. I bas perjumpaan enda ilakoken ka pembarken Berita Si Meriah, man kerina kalak Karo wilayah Parindu ras Sanggau enda. Jenari ngidah perkembangan si lit gundari, khususna Nora Pendeta Mastika Nusantara Ginting, si kin merenda pernah i jenda melayani, mereken sada kesaksin, maka GBKP Perpulungen Parindu adi bandingken ras 17 tahun si lepas, tuhu-tuhu mbelin pengarapen, maka ertambah-tambahlah min pasu-pasu Tuhan ras jemaatna pe i GBKP Perpulungen Parindu enda. Kesan pertama lah ya, selama beberapa tahun sudah ditinggal, puji Tuhan lah, luar biasa perkembangan gedung gereja, ya. Perkembangan jemaat juga luar biasa kuidah, labo dari sisi jumlah, tapi cara berpikir, kiniteken, pastilah sepengidahku sudah lebih luar biasa lah dibanding beberapa tahun yang lalu, bage kira-kira. Jadi, untuk ke depan enda pe aku berharap ya, perpulungenta enda semakin dewasa dalam iman, seh maka ia pe lebih ergiah-giah kerina guna mbangun kinirajan Tuhan i bas kuta Parindu enda. Janah bage pe jemaat partisipasi, kalak Karo si lit i jenda, untuk ke depan enda pe arah perpulungen banci membereken kesaksian lebih, sehingga teman-teman si di luar GBKP banci ikut bergabung tetap memajukan gereja GBKP si lit bas kutanta enda. Jadi intina, perkembangan GBKP i kuta Parindu enda sepengidahku cukup baik dan ke depan semakin baik lagi. Jadi runggun pe kari ia tetap jadi runggun si mandiri bage. Kami tidak menyerah dengan keadaan ini, di mana pada hari ini kita pulung jenda membahas gelahna pelayanan ini la tersedi jenda, gelahna pe meningkatkan pelayanan. Memang Sendalanen ras si belasken Nora Pendeta ndai, mewakili jemaat perpulungen jabu-jabu Sanggau pe ngarapken maka GBKP Perpulungen Parindu enda ijadiken min jadi runggun, gelah jemaat pe banci nggejapken langsung pelayanan si tatalayanken sekalak pendeta man jemaat si lit. Sebab menurut jemaat enda, maka mbelin kal pengaruhna adi gengken i bas status GBKP perpulungen bandingken ras GBKP berstatus runggun. Kami mewakili runggun, lenga runggun me. Kami mewakili perpulungen Parindu. Harapan kami ku tim PI, maka jadilah runggun Parindu, janah banci GBKP bersatu kerina, si erlalana kalak Karo masuk ku GBKP. Em harapan kami, janah pengembangan ku Kabupaten Sideban bagi Sekadau Sintang banci terkabul, sehingga GBKP Parindu semakin besar. E ngenca harapan kami. Ngidah belinna sura-sura jemaat nandangi status perpulungen jadi runggun enda, Pendeta Neni Triana si mewakili Badan Pengurus GBKP Klasis Jakarta Kalimantan pe mereken penjelasen kerna sura-sura si mbelin enda. Jadi, i bas kami enggo hadir langsung ya, i bas khusus i bas wilayah Kalimantan Barat. Jadi, perkembangan untuk masa depan GBKP sangat berpotensi i jenda. Janah pe i bas perpulungen Parindu enda, si kin enda akan diberikan calon runggun si definitif, tentuna peluang terbesar ke depan perkembangan jemaat pun semakin pesat. Baik i Ngabang, bage ka pe i Parindu, enda kerina sampai ke Sungai Asam, seh maka mbelin pengarapenta, ini adalah aset terbesar si banci enda tetap siarak-arak, sidukung arah pertoton, seh maka ke depanna semakin berkembang jemaat e, khususna i bas runggun Parindu enda pagi adi enggo isahken. Semangat man banta kerina, toto kami tetap ras kam, Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Jadi lit sada nari pesan kami man bandu kam kerina kalak Karo kekelengen kami. Si lit i bas wilayah enda, baik i bas Sungai Asam, Ngabang, Parindu, ras sekitarna kerina, enda ikataken kami man bandu. Persadanta sebagai kalak Karo e, i ja pe kita itamaken, baik i taneh rantau, terlebih-lebih i bas taneh Borneo enda, tetap sibahan pagi jenda uga persadan si nteguh i bas perpulungen GBKP enda, budayanta pe terawat, kinitekenta pe terawat, kalak Karo kalak si berbudaya ras erkiniteken. Mari bergabung kita ras kerina i tengah-tengah perpulungen, apai pe kam la erndobah, i jenda inganta pulung ras arih-arih. Selaku pelayan si ngepkep jemaat GBKP Perpulungen Parindu, Detasar Febrianika beru Karo pe sada pemikiren. Maka adi enggo jadi runggun, tentuna lebih mejingkat kalak Karo si lit bas wilayah enda mpersembahken dirina guna pemuliaken gelar Dibata ras pe melestariken budaya Karo i tengah-tengah GBKP. Sebab adi menurut data si lit, jumlah kalak Karo i Kabupaten Sanggau enda cukup melala i bas erbage-bage pendahin ras latar belakang. Arah kunjungan safari PI dari Moderamen, bage pe arah Klasis Jakarta Kalimantan, rikut pe runggun, adi menurut kami, ini adalah bentuk harapan yang besar, terbuka lagi. Jadi, dengan adanya perjumpaan enda, dengan adanya kunjungan enda, nambah semangat man perpulungen kerinana, nambah semangat janah petetap ukur perpulungen e kerina. I bas dalam jangka waktu enda ku lebe enda, banci kari perpulungen Parindu jadi runggun. Dan harapan kita pun, banci ka arah enggo jadi runggun, cidahken perpulungen ketususenna, dewasa i bas kiniteken, dewasa i bas finansial, dewasa i bas segala hal, pandita pun bisa hadir definitif i perpulungen Tanjung Parindu rikut wilayah Sanggau sekitar. E kap kami. Si terakhir, Pendeta Mastika Nusantara Ginting si mewakili Moderamen pe mereken piga-piga pandangen kerna kinata si lit, gelahna GBKP Perpulungen Parindu enda pe banci erteremna jemaatna. Adi nterem ersada arih i bas pelayanan, tuhu-tuhu teridah sura-sura perpulungen e majekken kula Kristus bas kegeluhen kalak Karo si lit i bas Kalimantan Barat enda. Bujur belah, semangat melayani teman-teman kerina GBKP Parindu. Wari enda alu semangat si mbelin, kita enggo sepakat untuk menjadikan GBKP Parindu menjadi runggun ke-19 di Jakarta, Kalimantan. Ajaken kami man kerina perpulungen untuk tetap semangat melayani. Kita rutang melayani kalak Karo i ja pe, termasuk i Kalimantan Barat enda. E maka man bandu kerina teman-teman kami kalak Karo i Kalimantan Barat, teman-teman si tergabung ku bas Persadaan Marga si Lima Kalimantan Barat, mari bersama-sama bersatu. Di GBKP ini kita bersatu alu semangat kekeluargaan budaya Karo. Kita medes ersenina, mehamat erkalimbubu dingen sikelengen anak beru, ngkelengi anak beru. Bage me persadanta tetap irakut, dimotori oleh gereja GBKP di Kalimantan Barat, termasuk GBKP Parindu enda. Selamat melayani, ersada i bas Tuhan, Tuhan masu-masu kita kerinana. Bujur. Arah kerina pendapat bage pe pengarapen jemaat, GBKP Perpulungen Parindu enda bas paksana jadilah min sebagai runggun. Si enda jadi tentuna arah pemasu-masun Tuhan si mada gereja. GBKP ingan kalak Karo erkiniteken ras ncidahken budaya, kalak Karo jadi contoh kalak si ernalem man Tuhan Dibata. Bujur ras mejuah-juah.